Kapangni marketing shang norong ni bagi ang tini ketal video to faika hingke ang norong no ani khorang bai sai khnari manglak tamni hingke ang belai busy tei sa khamyang tongmani bagi ang omo hairong no khlaimaniya kinda ono tini sai khnari norong ni takuk James Deborma norok khnawi tongni bini sayari no pulan simi paithak sora je borong no kubi bukhabai hamjago phia a borok busia kubi hamjangnai borok nono kunni no yakragla nini hamjangma asukda tatal phia bo tatal hamjangma mannyadi masasukni afro saimanana kubi hamjangma tamo ei tatal hamjangma tamo bujuana nini hamjangma busukse dukuman ka ang haibano nungtano duku simir leya nangano sereng momore glangka hamjangma mungoi ani imangno muktango tubi phunungnai